daamid ja härrad, poistrukud, teie kõrdesse silmadesse on jõudnud teine tase, see on level ühe iganädalane podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofon ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Meie jaoks on Allan seal, aga teie jaoks on siin, see, kus me vaatame vahel natuke sinna poole. Te kuulete vaata, et saadet numbriga 406. Tuul ja torm. Ei ole mõtet. Ah. Ei. Ma ei tea. Ei. Ei ole. See oli 17. See ei olnud isegi 407. Jah, nagu nii mööda ei saa panna. Saab küll. Aga kui sa juba... Andri oli juba lihtsalt valmiduses. Mm-hmm. Kui sa juba nagu laulma hakkasid, see on suurepärane üleminek sellele, et möödun nädalal olid Eesti laulu poolfinaalid ja siis üks laul, mis mulle meeldib. Ainus eestikeelne laul, mis edasi sai. Arva ära, millest sa räägib. Pole õrna aimugi. Alle, mis sa arvad? Kõrvade puhastumisest. Ma arvan, et seksist. Sul on õigus. Kuidas see eesti keeles laulab lihtsalt seksist? Lihtsalt panemisest räägib. Ah, nagu, see on nagu see Crazy Radio skets, et pane see moosipurk sinna üles riuli peale. Oota, ma otsin sulle need sõnad üles. See... Meeliku tuju oli see, jah. Oota. Nii, esimene salm. Pidin minema ma koju, aga läksin hoopis poodi. Sebisin pakki kondoomi. Su silmis soov ning kõrval toas on voodi. Sinna poole liikumine sujuv, sest meil mõlemal on tuju. Aga see on ikka konkreetselt panem, siis ma mõtlesin, et nagu läbi nurga. Siis selle on refrääni peal ka, et sest, et me olime valjud, rääkida meil polnud palju. Loodan, et su naabrid maal, sest su hääl siin toas varakult ei vaibund. Mul on huvi nüüd selle loo vastu. See on väga hea lugu. See on väga hea lugu. Jaa. See on üks parimaid lugusid. Jah. Sest et nagu väga vähe on lugusid eesti keeles, mis räägivad nii otse. Jah. Teine on see Valti Siisi õudne rämps, kus ta teeb seda liigutust. Aga Anna ironikali. Jah. Ja siis kolmas on, et küll vanaduses aega neid kokku lugeda. See räägib, noh, laste tegemisest. Jah. Mm-hmm. Selged pildid. Ei, ei, Eesti muusika ajalotund on ka nüüd tehtud. Mm-hmm. Kuhu pole olemas teemasid, mida me ei valdaks? Meie amploha on nii lai. Tegelikult taaks mõlema käega siit välja minna, aga võin pärast teha autoreid. Tegelikult on selline. No, võibolla sul, jah. Nei, meie amploa. Okei, okei, jah. Me oleme spetsialistid, ma olen spetsialiseerunud ühele teema laivalt. Jah. Ja selleks on Eesti laul. Mina veel olen asus on, mis teema see on, aga okei. See on Eesti laul, ilmselgelt. Ei, selles mõttes, et Allanil on mõnes mõttes õigus, meil on... Näiliselt väike amploa, me oleme videomängu podcast ja sellepärast meie tarkus ei jõuagi rohkemate inimesteni, sellepärast, et nad ei oska meid otsida. Aga tegelikult me siin saates räägime väga vähe videomängudest. Aga Sten selles suhtes, et kuna sa nüüd ikkagi oled kaanestaar objektiivis, siis ma arvan, et meil küll me jõuame, küll me saame seda nagu... enda tarkust nagu laialdasemast jagada kunagi. Juba vanad Eesti striimerid ütlesid, et selle jaoks, et populaarseks saada, sa pead tegema piifi. Mm-hmm. Ja see on sinu võimalus. Oled Twitteris munni. Saame veel objektiivi esikaanele ja siis küll need vaatajate numbrid ka kasvama lõpuks hakkavad. Ma ei tea, kas neid kutid taga... Antud hetkel on see Sten, kes... Et varsti on Sten kuskil mojal enda Eesti laulu tweetidega. Jah, jah. Jumal teab, kellele veel ette võib jääda. Igatahes oleme ette jäänud ka erinevatele kommenteerijatele. Näiteks Discordis Kappi mängur kirjutas. Seoses tiim teki tuhmide värvidega, soovitan soojalt Vibrant Tech pluginat. It makes colors pop ja ei mäletagi, milline default ekraanipilt tekil algul oli, sulgudes mudel 256.
See, kus poiss oma auhina kätte sai, oli täitsa armas ja teiepoolsed kommid ajasid muigama. Mille koht see käis? Kui me selle Kadaforiuma kollektorise edition üle antsime. Panin ka selle plugina peale täitsa asine on, aga ma ei saa praegu päris täpselt aru, et millegi pärast, kui ma praegu lähen ühest menüüst teise, siis mul korraks teki mingisugune nagu pilt läheb mustaks. Et äkki see on selles pluginas, et äkki ma pean mingisugused seadeid veel muutma, aga värvid on küll kenad praegu päriselt. Kas see reaalselt töötab või on see järjekorra Need for Speed Heat olukord? Et reaalselt töötab, sest et selle käimapanek oli päris keeruline. Ei, aga ta nagu päriselt, sest et kui sa nagu liigutad seal selle slideriga, et mis on siis see normaalne, ma panin saturationi umbes 136 peale vist, et ikka nagu ikka on, no. Võin peale podcasti näidata. Eks siis tegelikult on see, et sa kalibreerid enda selle ekraani lihtsalt ära. Ei, aga mis ta muud olla saab? Ta ju ei vaheta sulle ekraani ära, see on ikkagi plugin, see on nagu tarkuäraline liides. Eks siis ta põhimõtteliselt tekitab sulle juurtepääsu saturationi seadele. Ilmselt ta teeb seal midagi veel taga taustal, sest et minu mõelest nagu, no, olles Photoshopis natuke kursis aastatega, mida see saturation teeb, siis see teeb seda paremini. Või vähemalt ta nagu, ta säilitab selle detaili seal, mis tõttu see pilt on visuaalselt kena ja värvid seal. Tuus! Aga selle peale laskmine oli minu jaoks päris korralik väljakutse, nii et võtke ette, kui tahate, kõvad mehed. Peale laskmine ei ole lihtne asi. Sest alla laskmine. Oi, Jeesus Kristus. Jätkame. Jah, muidu hakkame jälle rääkima muudest teemadest. Eelmises saates jäi välja üks kommentaar. Kabala Kõnts kirjutas. Mul tuli pisar silma, kui Andri ütles, et ta nägi noormeest laegas.ee-st ostetud särgiga puhata ja mängida otsesaate salvestusel. Keegi ei ole mulle enam nii kaua öelnud noormees. Lisaks oli teid väga tore päriselus näha, kahetsenud autogrammi ei küsinud. Eestasikult ei oska käituda komplimendiga. Lähme edasi. Juu! Kus ma nüüd selle panen? Rõve! Mis ma nüüd teen sellega? Oh, jah. YouTubes samuti üks natukene vanem kommentaar, mis kohe silma vahel jäi episoodis 404 Killer Georg 007 huvitav kasutaja nimi ütles, Rare süüdistab Ubisofti copyrightis. Probleemiks on see, et kui Skull of Bones välja tuleb, siis Sea of Thieves kaotab 40-65% mängijatest. Ubisoft on sellepärast edasi lükkanud mängu välja laske kuupäeva, mine ise ootan väga Skull of Bonesi. See tundub kuskilt kristallide pealt võetud kommentaar minu mõelest. Jaa, see on selline, ma ei tea. Selle kohta tahaks lihtsalt seda, et siis sooviks ka allikat, kus see info võetakse. Allikas, usalda mind vennas. Mul on sõbrad, kes teavad. Mu onu töötab Nintendo, ta teeb väga hästi Ubisofti käekäiku. Vaatame korra, vist ei ole kuskil mujal ühtegi kommentaari leida, eks siis kui avastame vahepeal, saab järgmises saates ette lugeda neid, aga neid võib jätta ikka igale poole Discord, YouTube, Facebook, podcast @level1.ee, Twitter, kindlasti kõik muud allikad, kus need võivad meie jõuda. Räägime mängudest! Allan! Teeme meie otsa lahti, sest meie oleme mänginud selle aasta, me ei tea... Kõige olulisemat mängu. Jah, esimest suurt üllatajat, ma arvan. Kas see on järg Assassin's Creed Odyssey'le või? Kuidas see oli? See on triloogia. Jah, Assassin's Creed Odyssey, Super Mario Odyssey ja nüüd One Piece Odyssey. Super Mario Odyssey oli esimene ainult. Keskel või? Või mina ei tea, see pilt, mis ringleb, see paneb ta keskele. Tegelikult ma tahan teada, kus ta on. Minu mõelest ta oli ju enne Assassin's Creed. Mulle tundub ka see, et see vastaks nagu tõela. Assassin's Creed oli 2018, Super Mario Odyssey oli 2017 minu mõelest. Nii et olin, jah, seda pidi. Kas selle jaoks, et One Piece Odysseyt mõista, see pead olema eelmised läbi mänginud? Jah, see kindlasti väga, väga oluline. Väga jah. Ei, tegelikult... Kuna mina nii suur One Piece austaja veel ei ole, siis ütleme niimoodi, et minu jaoks see mäng, või ütleme, et selle mängu demo
müüs selle mängu maha küll just sellepärast, et ta esiteks näeb hea välja. Mm-hmm. Teiseks ta on kuidagi lihtsasti hoomatav, et ta ei tekita seda tunnet, et sa peaks neid tegelasi seal väga teadma. Jah. Vähemalt demos tei mulle siuke mulje, et see nagu ei ole. Siis sulle nii-öelda nime, kui näidatakse, kes see tegelane on, taustalugu väga demos sulle ette ei räägitud. Et... Tausta aga... otsid ise internetist üles hiljem. Ostad endale kõik need sada mangat, et tausta peab. Jah. Nüüd on juba 101 isegi. No 101, jah. Ja alles ilmub, nii et... One Piece on siis manga originaalis, jah? Jah. Mitte jahtäi. Mitte. Ei. Aga ma olen kindel, et sellest on väga palju vändatud hentaid. Vändatud. Vau. Pun unintended. Lähme kursid kõrvale jälle kuskile mingitele voodiseiklustele. Ja. Kuigi tegemist on piraadiseiklusega, kus sa satud mingile üksikule kahtlasele saarele peale laevaõnnetust. Muidugi see laevaõnnetus oli väga, väga veider. Nad pursati õhku ja siis nad kukkusid alla. Pursati õhku, jah. Mm-hmm. Purse oli nii suur, et paisati õhku. Ja, aga see on selles maailmas korduv nähtus. Või noh, selline oht on olemas merel liikudes, et tuleb üks suur purse alt tabab sind ootamatult. Sa räägid nüüd vaalast või? Ei, lihtsalt ja, see suur hoogus. Hoovus. Okay. Mm-hmm. Et see on vaalase... Nagu keiser lihtsalt keset merid ja hästi suur. Aga ütleme niimoodi, et ma nagu ise väga palju ei oska seal rohkem midagi hinnata selles suhtes, et tegemist on siis ma sain aru, et on ikkagi rollimäguga tegemist. Mm-hmm. Jaapani rollimäguga, et kuna seal see nii-öelda käigupõhine võitlussüsteem oli, et siis ja plus leveldamised ja asjad, et siis selle järgi võiks eeldada, et on. Ma ei tea, seda World Seekerit ma ei ole mänginud, kas see oli sama stiilis või... Ei, World Seeker oli kolmand isiku ootas Action Adventure, kus sa said võrdlemises juba avatud kaart enam vähem ja siis said seal ringi liikuda ja siis selle peategelase võimet kasutades veits ämblikumist mängida, aga see eeldas muidugi, et on mingi siuke natukene asustatum ala. Sest üldiselt muidu sa jooksid tühja välja peal ringi. Aga näed nagu täpselt nagu World Seeker enne ja siis nüüd odus on ka selline esmaklassiline, mis on anime ramps, millega on hea aastat alustada. Bandai nagu oskab siukseid asju teha. Bandai oskab teha alati aasta alguses hoolitseda selle eest, et sa saad kõrgkvaliteedilise anime rampsu omale. Mm-hmm. See on isegi siuke, noh, rämps muidugi siuke positiivses võitmise hellitav. Et siin isegi polegi midagi väga paha öelda. Nagu need võitlused on päris nauditavad seal, et pigistad isegi silma kinni, et vastasteks on mingid suvalised loomakesed, kellele sa pead tükka aega molli andma enne kui pruugid võita. Kas sina nüüd mängid täisversiooni sellest või demo? Ei, mängin täisversiooni, jah. Ma vaatsin, kui ma olen kahe versiooni peale kokku pannud, sellest ma mängisin seda demo, mängisin PlayStationi peal ja siis ma ei tea, võtsin rahulikult, tuli umbes 3 tundi vist kokku. Uh-huh. Seal on muidugi mingit sellist... istud paar minutit telefonis sellist ajaveetmist ka sees, aga ja nüüd Xboxi peal on 4 tundi, et siis on nagu päris korralikult pandud sinnale. Vaja, kas see variant oli, noh, sa ei oska öelda, kuna Xboxi peal mängid, et mõtlesin, kas demos saad nii-öelda edasi mängid või siis täisversiooniga ka või mitte? Peaks saama küll, jah. Okei. Minust see loogiline tavaliselt. Minust isegi ütleb seda. Save gameid on ühenduses oma vahel. Jah. Sest mul jõulude ajal oli siuke mäng nagu see Star Ocean Divine Force demo mängisin. Mm-hmm. Ja siis demo meeldis, võtsin täisversiooni ka soodukaga ära.
ja selgus, et ma pean täisversiooni kõik otsast peale alustama. Nice. Ja eks see osa veits oli tüütu ja kui ma Xboxi peal ümber kolisin, et siis nagu skippisin kõik cutscene'id selle alguses lihtsalt saaks kiiremini sinna punkti, kus ma enne olin. Sellepärast, et see demo on võrdlemisi mahukas. Nagu üldiselt ikka neil. Minu mõelest see, kui ma õigesti mäletan, siis ju Wordseeker ja ma oli ka, kuigi ma ise ei mänginud seda, aga lugesin, et selle demo vist oli ka olnud. Seda ei mäleta, vist mängisin seda kohe täisversioonina. Ja see viimane Talesi mäng, mille nad välja võtsid, see oli isegi siuke tagasihoidlik tema mõttes. Aga ma ei tea, siuke mõnus kerge koeline seiklus ma julgeks öelda. Aga see on puhtult jälle fänni, noh ikkagi nagu suunitlus on fännidele. Seda küll jah, et sa saad tunduvalt suurema elamuse, kui sa tead, kes seal on ja mis seal täpselt toimub. Ja et kuna nad sisenevad seal loo käigus enda mälestustesse, mis põhinevad kõikidel eelnevatel seiklustel, siis kas või sellest aspektist on tunduvalt parem, kui sa tead. One Piece maailma, oled sellega tuttav varasemalt. Aga ma arvan, et demo tasub ikka proovida konsoolidel ja kui see meeldib, siis jääda ootama soodusmüüki, mis tõenäoliselt tuleb suhteliselt varsti. Ilmselt küll. Sest elu on näidanud, et sellistel mängudel see tuleb varsti. Poole aasta jooksul kindlasti. Allan, mis veel? Switchi peal võtsin siukse mängu ette nagu, või noh, mängu demo siis võtsin ette nagu Harvestella, mis on siis Square Enixi nägemus Animal Crossingu stiilis mängust. Et ta on siis segatud nii-öelda Jaapani rollimängu kui ka siis siukse live sim stiiliga kokku. Et siis oledki mälukaotuses tegelane, kellele antakse mingi hetk ülesanne, et hakka nüüd oma farmi pidama siin ja tegevusi tegema. Et ütleme siis niimoodi, et mängu kõige häirivam aspekt on see, et voice actinguga on täiesti null vaeva nähtud. Kõik ongi, sul ei ole isegi seda nagu tavaliselt Jaapani rollikates on see siuksid hääli, vaid sul on nagu lihtsalt täiesti blank tekst lihtsalt jookseb. Ja siis on see animeeritud tegelane on seal teksti kõrval, et siukse stiilis on see. Aga muidu iselesest ütleks, et päris huvitav on mängida seda, et nii-öelda vahelduseks siis rollimängu elemendile sa saad nagu aja maha võtta ja sa saad toimetada ka siis enda nii-öelda kodu laiendamise ja täiustamisega. Ja siis ja see mängu nagu põhielement on see, et sul ongi see öö ja päeva tsükkel, ehk siis kui nii-öelda öö tuleb, siis ongi, lähed tuttu ära ja siis ärkad järgmisel päeval ja siis saad jälle selle, et mingi x aja mängida. Või siis kuni on see, et nii. Eks põhimõtteliselt hästi sarnane konseptsioon nagu Stardew Valleyl põhimõtteliselt, jah? Et kas sa pead minema öösel magama? Ja sul põhimõtteliselt ongi see, et kui sa ignoreerid seda, et sul kell on palju, siis mingi hetk lihtsalt su tegelane vajub kuskil keset metsa vajub ära ja siis sind teleportitakse koju tagasi nii-öelda. Ja siis jääd mingisugustest asjadest ilma on, jah? Rahast, jah. Jah, klassika. Just, et see tundus väga tuttav Stardew Valleyst. Aga demo on ka üsna mahukas, et ta laseb ikkagi kuni vist mingi chapter 2 esimese pooleni mängida. Et see demo peaks just lõppama nüüd mingi boss fightiga, aga seda bossi ma veel maha ei ole võtnud. Mis jukest mängida võlu on sinu jaoks? Ma isegi mõtsin selle peale siis kui ma mängisin eile seda, et reaalselt ma ei saanud isegi aru, et mis selle nagu mängu juures reaalselt võlub, lihtsalt ta on nagu tore, ta sa teed vahelduseks midagi muud seal,
sa saadki rollimängu osa seal nautida ja siis lähedki enda, ma ei tea, farmi harima seal, ma ei tea, istutud porgandeid ja kapsaid. Okei. Okay. Et nagu lihtsalt ongi see võibolla siis, et ta võtab vahepeal aja maha, et see aspekt siis. Et sul ei ole kogu aeg siuke intense mingi dialoogi vahetus, vaid seal on ka nagu see aega ise seal ringi uidata. Olles ise kümneid ja kümneid tunde, kui mitte sadu tunde startu välja alla pandud, siis ma saan täiesti aru sellest, et ei saa aru, mis see võlu seal on, aga midagi võlub. Oi, et Animal Crossingu pool näiteks ma sain kohe aru, et ta oligi tore nunnu ja siuke negatiivse õhkkonna maandamiseks läksid sinna nii-öelda oma saarele, aga selle puhul oli jah see, et ma isegi jah väga nagu täpselt ei tea, mis see nagu oli, aga see demo võlus ära, et selles suhtes ma mingi hetk ilmselt tahaks teise versiooni ka mängida. Normaalne. Aga enne seda on vaja teisi mängimängi. Peaks ka vist ära proovima. Ma tirisin selle Harvestella demo tükk aega tagasi enda Switchi peale. Ja, Tegelikult nii palju võib öelda, et ta isegi Switchi peale näeb üllatavalt okei välja, sest algul ma kartsin küll, et ta näeb ikka päris kefa välja, kui ma neid esimesi screenshotte vaatasin, aga tegelikult ta näeb täitsa okei välja. Muidugi on kaadrisagedus kannatab aegalt sellel päris tugevalt. Steamis on ka olemas igates. Jah. Harvestella. See on see kaane pilt on nii mitte midagi ütlev. See on Square Enixi... Ta ei ütle, jah. Square Enixi mäng. Neil on kavaks. Tavaks, et ei ütle mitte midagi. No. Steamis kahjuks demo vist ei ole, ma vaatan. Jah. No peaks olema küll minu mõest. Ei olnud praegu küll näha, et oleks. Need. Okei. Okay. Nope, ei ole. Okei. Okay. Arvutimängijad ostavad kohe mängud välja. Ja. Pole vaja proovida. Ei ole mingi turritamist siin. Ja ma olen see vaele konsoolimängur, kes tahab kõigepealt proovida enne, kui ta selle... No, ma ei tea, vist Nintendo peal sa ei saa refundida ka, eks? Ma ei tea, võib... Issad, kas sellega ei olnud millalgi eelmine aasta või millalgi mingi kohtukeis, mis nagu ütles, et ei, saab? Oota, joh, Heidi, peab uurema. Raudselt see on sellises kohas, kus sa ei oska seda otsida. Mm-hmm. See on nii klassikaline Nintendo selles osas. Et mänge nad suudavad häid toota, aga siis kui sul nagu reaalselt tehniliseks asi läheb, siis on küll see, et vaatad, what the fuck. Kõik muu, mis sinna kõrvale käib, nagu mingi mitmik mänge asjad, et sellega nad ei saa enam hakkama, jah? Nad ei saa isegi enda poega hakkama, väga ütleks nii. See pood on siuke väga, väga, väga kehv, ütleme siis niimoodi. No jah, ei tea. Ütleme, et pigem, aga ühesõnaga, pigem ei saa. Ju siis mitte. Vähemalt normaalselt mitte. No, Sten proovi ka ära, siis saad järgmine nädal rääkida. Jah, jah. Harvestellast ei saa kunagi liiga vähe rääkida. Jah. Teate veel, millest ei saa kunagi liiga vähe rääkida? No. Hitman 3! Veel on Hitman 3. Millal see nihestatus nüüd tuleb? 26 äkki oli. Oli minust jaanuari lõppe. Sellepärast, et 26 oli vist see kuupäev, kui jõuab Hitman Freelancer on selle mängulaadi nimi, ja et sa saad seal midagi veel planeerida ka lisaks niisama tõllerdamisele. Strategic planning and expand player freedom, et on mida oodata. Minu mõelest see tõi kaasa ka selle nime muutuse ja selle, et sa saad kõik kolm teost korraga, kui sa nii-öelda Hitman 3 ostad. See EOE Interactive on lahe ettevõtte, sest et nad... See on lihtsalt EOE Interactive. EOE Interactive, vabandust. Et nad tegelevad ju põhimõtteliselt ainult ühe asjaga, aga nagu lihpivad seda täiuslikuseni siis, või? No, eks ülejäänud tegelevad selle teise asjaga. mis asjad neil veel? Bondi mänguga. Okei. Okay. No jah.
Nagi... see on uus, et nad nagu niivõrd vana mänguga ikka veel tegelevad selle, kes ikka veel on ju populaarne ja kõik ootavad seda ja... See on lahe. See on ikkagi games as a service mäng. Service game. No, selles suhtes, noh, Rebellion ju enda snaiperi liiviga on ju põhimõtteliselt ka selline, et neil on üks mänguseeria, mida nad siis, mille nad peamiselt pühenduvad ja mis on aegajalt ilmuvad neil ka siuksed fun projektid. Nagu see kredima, kus nad muumetega võitlesid või? Ja Strange Brigade ja siis Evil Genius 2 ka. Aga mis põhjustas sinu uuesti Hitman 3 mängimise? See video, mis Rainer vist jagas Discordis paar nädalat tagasi, kus üks tüüp korraldas speedrunni võistluse, siis seal oli nii palju erinevaid pööraseid viise, kuidas levelit läbiti ja siis mõtlesin, et kret, tahaks tagasi minna ja katsetada ka erinevaid asju. Ja siis tuli meelde, et meil on siia maani tegemata üks contract, mille me reklaamisime välja eelmisel aastal. Saame me seda teha või? Ikka ja saab ikka, jah. Okay. Aga siis tuleb enne veebruari ära teha. Igasugused asju tuleb teha. Aga Hitman 3 ja jätkuvalt mõnus ma põllasin seal nende kaartide peal, mida ma nii palju ei olnud mänginud, sellepärast, et tulid suhteliselt seal lõpupoole, siis kui mu huvi hakkas juba vaibuma sellel nii-öelda esimesel korral Dartmooris siis kui on mingi suvine aiapidu seal, siis seal oli päris sellist mitut mingit, no kasutajate poolt loodud sellist missiooni, mis olid päris huvitavad. Siis ma käisin ja lasin inimesi õhku ja mitte keegi ei saanud nagu mulle jälile. See oli fun. Hitman on fun ikka. Kõrge hea mängin. Teda on tuus vaadata, jah. Mängida elu sees ja piitsis. Ma olen liiga kärsitu selle mängu jaoks. Ma olen proovinud seda ja ma ei saanud isegi sest esimesest tutorial levelist edasi. Sest et lihtsalt nagu ma olin liiga kärsitu, mul ei sobi seda laadi mängud, kui ma pean ise otsustama. Järelikult sa ei ole veel piisavalt vana. Või ma just olen nii vana, et mul ei ole seda püsivust enam. Ei taha vabalt ringi joosta, et see on nii vana, et siin peab käekõrvalt talutama kuskile. Näe, see nüüd on roheline tuli, nüüd sa võid üle tee minna. Ja nüüd. Ei ole siin mingit, lähed mööda seda koridori ja ei lähe kuskile mõel. Ja lihtsalt toijad näpp valja kõik surevad soes. Ei, see on ka vahel tore. Aga ma... Ma ei tea, kas ma aasta läbivalt terve aasta mängin Hitmani, aga nüüd paar nädalat vast saab veel rääkida sellest. Midagigi. Aga, Andri. Jaa, mina olen Steam Decki avastamise täie õiguslikult ette võtnud. Nüüd viimane asi, mille ma võtsin omale kätte, on siis Sleeping Dogs Definitive Edition, mis on veel praegu Humble Bundle'is 299. Ja see Sleeping Dogs on üks juhke mäng, et ma olen seda alati tahtnud läbi mängida, aga mul on mingisugune 3-4 aastaste vahedega, ma võtan ta taaskord jälle ette, aga minu mõttes selle Sleeping Dogs üks kõige suurem probleem on see, et on ikkagi spesuehtne puldiga mängimismäng. Ja ma mäletan seda, et need viimased korrad, kui ma olen seda hakanud mängima, ma ei ole viitsin pulti välja võtta, ehk siis ma olen klevatuuri ja hiirega seda hakanud läbima ja ma arvan, et see on ka see peamine kirstunaal, miks see mulle saatuslikuks on saanud. Ja praegu lihtsalt, kuna see Steam Deck ongi ju sul pult, siis ta tegelikult esiteks ta näeb seal väga hea välja. Ta jookseb keelt. Töötab kenasti seal. Ja. Ainus asi, mis... Ma olen poodlema kohe. Ainus asi, mis mulle natukene käib pinda, on see, et subtiitrit tahaks suuremaks saada. Aga noh, elab üle on ju. Ja mis tegelikult, kui sa võtad ta Steam'i poes endas lahti, siis tegelikuses Valve ütleb sulle, et neil ei ole informatsiooni, kas sa töötab või ei tööta. Aga siis Leveli Discordis jagati mingit linki, kus sa tegelikult saad nagu kasutajate enda kogemusi võtta ette.
ja väga, väga, ta küll installis mingisugust muud jama ka sinna peale ala, kuna tegemist on ikkagi suhteliselt vana mänguga, aga jookseb väga hästi 45 kaadrit lukus medium graafikasätetel ja noh, ta lihtsalt ta näeb selle ekraani juba super mõnus välja. Ja just see, et noh, tegemist on ju ühe, kus öelda, väga ala hinnatud avatud maailmaga mänguga. Jep. Ja tegelikult see lugu on ju lahe, see keskkond on selle, kõik asjad on väga lahed, et millegi pärast see mäng pole kunagi pop olnud ja seda täie õiguslikku tunnustus siis pälvinud. Ja ka nüüd ma nagu Steam Deck on minu mõelest loodud sellise mängu jaoks. Et väga lahe. Ja pluss Humble Bundle'is on ta niivõrd soodne praegu. Eks siis kuigi mul see originaal Sleeping Dogs oli olemas, siis ma ei näinud vabandust, miks ma ei peaks seda viimast versiooni, kus kõikide DLC-dega ja need HD tekstuurpäkkid asjadega omal hankima. Tõsid on. Siis tegelikult enim aega ma olen pannud Steam Decki peal Euro Truck Simulator 2 alla. Nüüd eile said läbi kõik need Euro Truck Simulator 2 sooduspakkide müügid, kus sa siis põhimõtteliselt need erinevaid kaarte said omale 70% soodustusega. Eks siis ma võtsin nad nalja pärast kõik omale ligi ja olen seda mänginud õhtuti enne magama minekut. Ja nädalavahetuse ma proovisin korraks Euro Truck Simulator 2 ka arvuti peal ja ma sain aru, et tegelikult mulle meeldib seda Steam Decki peal rohkem mängida. Mis oli kuidagi nagu üllatav, sest et kuidagi ma olin nagu nii kohmetu selle klaviatuuri ja hiiredega, et mida ma nüüd teen, kuigi seal igasugused need kaamerate nurkade vahetamist läbi hiire on nagu loomulikult mugavamad, aga kuidagi nagu, ma ei tea, ma vist olen armund. Steam Decki siis. See on see libe tee, kuidas sinust varsti konsoolimängur saab. Ja. Ega nagu konsool, mul on nüüd põhimõtteliselt pool elu konsoolid olemas olnud, aga ma ei ole kunagi ennast konsoolimänguriks pidanud, sest et minu jaoks see kuidagi see on nagu tüütu. Minu jaoks peab see kogemus vahet olema. Ja praegu ma näen, et selle Steam Decki saab minu jaoks vahetu mängu kogemuse võimaldaja. Eks siis ilmselt ma mingi, et ma väsin sellest ära, et jah, mul on graafika kehvem, jah, mul on ekraan väiksem, jah, mul aku ei pea nii kaua vastu, ainu, aga küll tuleb Steam Deck 2 või Steam Deck Pro ja siis lahendame need probleemid ka ära. Aga jah, et selles mõttes praegu ongi see, et noh, sa võtad ta välja, sa lükkad nubusta tööle kohe ja nagu sa saad kohe hakata mängima. Vahet ei ole, kus sa siis oled antud hetkel, et sa pea isegi teise tuppa minema. Aga võid. Aga võid, jah. That's the beauty of Steam Deck. Ja sa saad mängida ka minnes teise tuppa. Jaa, sa ei pea isegi vahel pooleli jätma vahepeal. Täpselt. Ja sa saad seda töö juures ka teha. Jaa, ma loodan, et mõlemus ei vaata seda podcasti. Sa saad seda teha, aga sa ei tee seda, siis sa oled kohusetundlik töötaja. Ma ütlesingi, et sa saad teha seda. Ma tundsin kuidagi süüdistusena seda, et kus sa nägid? Kret peaks ikka kõik kardile teete tõmbama. Sa praegu rääkisid ennast võibolla ise siis, et mina ütlesin lihtsalt, et sa saad seda tööl teha. Palju asja saab tööl teha. Ja siis kolmanda Steam Decki mänguna ma võtsin uuesti, et Greedi. Eks siis 2018 aasta Codemastersi autosõidumängu ja see vist on tegelikult üks esimene Greed, kui ta tuli aasta. Ma võtsin korraks selle Greedi seeria ja nimekirja lahti, sest et see on see üks kõige ajuvabamaid üldse. Eks siis 2008 meil tuli Race Driver Greed, mida väga kiideti. Siis meil tuli Greed 2, 2013 aasta. See oli veel parem. Jaa, kuigi tegelikult ma Greed 2 puhul ma ei saanud seda samasugust, kuidas öelda, vaimustust, nagu mul oli Race Driver Greed. Eks siis seal vaata, kui sa esimest korda sõitsid auto puruks jäädavalt, see efekt oli ikka nagu, noh, wow. Siis peale seda tuligi siis, siis tuli Greed Autosport 2014 aasta. Ja siis tuli Greed 2018 aasta. Siis tuli Greed Legends, mis on kohutav saast. Mis on... Meiga sai 2018 aasta Greed ka väga hea ei ole. Miks sa ütled, et ei ole? Oota, ja siis Greed oli spin-off Dokka Race Driverist, on ju? Jah.
Joha ei tee. Sest et nagu mina mäletan, et kuidagi kui see Creed tuli, tegelikult ta tuli 2019 aasta, vabandus 2018 aasta ta igati välja, siis ta meeldis mulle siis ja tegelikult ka meeldib praegu. Ta kuidagi nagu... Tea, minu ajaks oli ta liiga siuke Need for Speed. Ta ei olnud nagu... Minu ajaks nagu puudus see headus, mis oli nendas esimeses kolmes kriidis näiteks. Aga kuidas sa nagu see on ka EA-seeri või? Nüüd nad on kõik, aga tollel ajal veel oli Codemasters nagu iseseisev ja Creed Legend siis oli see, kus Codemaster arendas ja EA oli publisher ja nüüd on kogu kupatus ju EA oma. Nüüd lihtsalt mõtlesin, et nad võiks järgmise osa pealkirjaks panna Need for Creed. Need for Creed, jah. Või. Ma ei tea, see minu ajaks kuidagi see esimeste kriitide auto juhitavus ja see oli pare. Ma arvan, et oleks ta seda. Või noh, päevad mulle endale meeldis rohkem. Ilmselt seal, ma arvan, saab läbi selle Steam community äkki mingit asju mulle alla laadidest. Seal nagu, kui ma nüüd teda praegu Steam Decki peal mängin, siis... Võibolla ma olen kohati nõussuga, et mingisugused külliklibisemised ja siuksed asjad on nagu päris lihtsalt tekkima selles kontekstis. Muidugi ma ei ole nagu näppinud neid erinevaid seadeid, või kas seal üldse on, neid vahet ei ole. Aga mis mulle esimese hooga tuli üllatusena ilmselt uuesti on see, et selles mängus sa pead sõitma väga vägivaldselt. Sest et kui sa nagu sõidad rahulikult, rahulikult sa ei saa sõita, kuna see on kihutamismäng, aga kui sa nagu ei ole vägivaldne sõitja, siis sa põhimõtteliselt võid unistada sellest, et sa top 3 saad ka nagu mängu suhtselt alguses. See, mis sa rääksid, jah, see küll klipisemise teema, see oli jah, üks asi, ma mäletan, et ma mingi sõidu ajal mul viskas see nii üle, et natukene pöörasid juba auto libises seal kuskil. Ja teine oli jah see, et sa pead mingi juhkrat lihtsalt rammi mainas, et kuskil teiste autod vahet läbi. Et see oli ka, mõtlesin, et ma ei mängi rumureli mängu, ma tahaks mängida ringraja mängu. Aga nüüd on nagu praegu kuidagi, kui ma mängisin ka vahepeal natuke seda Project Cars 3 Steam Decki peal, et lihtsalt, et kui ma olen nagu, mulle väga meeldivad automängud ja praegu ma lihtsalt põhimõtteliselt testin siis Steam Decki võimekust läbi erinevat automängude, siis Project Cars mul läks suhteliselt kiiresti sealt kette pealt ära, sest et nagu see mäng on ikka saast. Aga see kriidima jätan praegu siin alles, võibolla proovin ka mingisugused vanemaid, sest nad on mul kõik olemas. Legends võib jäädagi sinna unustuste hõlma. Aga ta kuidagi nagu see, mis mulle Creed'i seeria puhul meeldib, ongi see, et ta tegelikult nagu ta ei vaja, et sina mängijana oleksid teiskujulik autosportlane. Ja see tegelikult mulle meeldib, sest et mulle meeldib niimoodi automänge mängida. Et ollagi see paha poisk, et kui sa näed, et teine tüüp võtab kurvi, siis sa sõidaki talle siis sisse ja peatud oma hooginni sellega nagu. See on tuus. Oi. Väike roleplay. Jah, aga minu mängud. Mängitud. Kiirelt küsin üle, et no kas see Creed jookseb Steam Deckil ilusti 60 fps ei, või... Ei. Ei jookse. Mediumiga. Ma olen praegu pannud kõigile omal 45 fps luku peale. Medium graafik võibolla kui low peale panna äkki siis, aga pigem ta siuke kõigub 35 ja 45 vahel. Sest vaata, seal on igasugused need valguse ja vihma efektid, mis hakkad päris palju rolli mängima. Ega näiteks Euro Truck Simulator ka, mul 45. Vist ei olegi mängid ühtegi mängu 60 peal, mul on siuke tunne. No Steam Deckil, ma ei tea, kuidagi see 40-45 kaadrisagedus osa nagu toimib üli hästi. Mm-hmm. Et see isegi kohati petab ära, et ta ei ole nagu, tegelikult ei ole ju 60 fps. No ta ei ole 30 ka. Ja aga ta silmale tundub, et ta nagu oleks. See on lihtsalt selle väikse ekraani viga ja selle taha sa saad põhimõtteliselt kõik asjad ära petta. Ja ma arvan, et sellepärast see Steam Deck ongi nii suur nagu tons, kui ta natuke suurem oleks, siis lihtsalt sammustaksid kohe läbi selle. Aga ma
tahan jah seal nüüd erinevaid mänge proovida ja ma tahan kindlasti jõuda ka mingi hetk nagu selliste mängudeni, millega mul ei ole varem kokkupuudet olnud, sest praegu kuidagi ma kõik mängud, mis ma mängin Steam Decki peal, ma nagu võrdlen neid. Aga ma tahaks saada nagu seda täis pauklaksu, ehk siis kui keegi tahab mulle Elden Ringi kinkida, siis ma olen hea meelega ennast osta võtma. Kas on see selline suunitletud vise, et kallid kuulajad, et palun kinkiga mulle Elden Ring. Wink, ja. Wink. Joh, ei tiita. Iga tähes, nüüd on mängud mängitud järgmisel nädalal, noh. Räägime kindlasti ka samadest asjadest, aga võibolla ka millestki muust, millestki uuest. Üks asi, mis ma tahtsin Bandai Namco anime rämpsuga seoses rääkida, oli see, et samal päeval, kui One Piece Odyssey ilmus, oli siis 13. jaanuar, siis jõudis ka see Dragon Ball Z Kakaroti Next Gen version, aga sain aru, et see Xboxi peal üldse ei töötanud ja see oli nii katki, et sa ei saanudki mängida seda. That's about või it. Ja, see oli kogu. Et siis ma nagu mõtlesin, et tiriks selle ka alla, aga siis ma nägin õnneks enne uudist. Säästsin ennast sellest vaevast. Bandai võiks Ace Combat 7 ka mingi next gen update teha, sest kohati on päris rõlg alla 1080p seda lennukimängu 4K ekraani peal mängida. Me oleme kõik väikselt ära harjunud. Ilusate asjadega. Selge! Aga enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu mustale saatele livestreamide ajal kasutada meie lõustadega emojisid ning seda võimalust on juba kasutanud, nupule vajutanud Kadri, Mihkel, Heiki, Jutluste X, Rasmus, Andres, Örü, Rein, Donisium, Hanna, Jumal 69, Lamao, Snapster, Rallih 007, Liina, Reio ja Medved 42. Aitäh teile! Aitäh! Ja aitäh Henri, kes meile YouTube tarbeks sisukordi loob. See kord join, et osas ma reaalselt lugesin üle, kas sa ikka olid kõik kirjutanud. Ma lugesin ise ka. Toppelti kärsi tõesti, jah, väga hea. Lõpuks ometi mingi kvaliteedi kontroll. Meil on toetajad on olemas, sa saad omale selle Elden Ringi osta. Ei saa, sellepärast, et Google maksab neid mingisugune, kui sul 107 eurot vist on täis saanud. Ja siis võtab sealt ka veel raha. Ja siis võtavad sealt ka veel. Ühesõnaga, see on mingi täiesti ajuvaba süsteem. Mingi, et ma vaatasin, et jah, et meil see on mingi 70 või 80 eurot on, aga kas ma kunagi seal kätte saama. Seks siis seda ole näha. One of these days, ühesõnaga. YouTubeist, kes ei ole veel näinud või kes on ühe korra näinud, siis kindlasti vaadake meie aasta mängu saade ära, sest see on vaatamist väärt. Ning küll jõuab sinna peagi ka midagi muud jõud. Ma just eile õhtul jagasin oma Facebooki seinal ka aastamänguga videoga seotud postitust, et mul on nii hea meel, et me saime seda niimoodi teha, nagu me seda tegime. Võt. Minge vaadake ja siis kommenteerige all, mis teile meeldis ja mida me sel aastal paremini saaks teha. Veel paremini tähendab. Jah. Level1.ee on veebileht, kus võite leida artikli Leho Sulest sündinud, mis räägib sellest, kuidas ta mängis 25 aastat vanu automänge ning kohe jõuab sinna ka rahvahääletuse väike koondpostitus, mis natukene räägib täpsemalt, mida inimesed arvasid eelmise aasta mängudest. Ja miks nad mida arvasid. Ning mängud, mis kahe podcasti vahel ilmuvad 20. jaanuar Fire Emblem Engage Nintendo Switchi peal, Candle Knight PC peal ning Monster Hunter Rise jõuab PlayStationile ja Xboxile olenevata siis generatsioonist. 24. jaanuar Forspoken PC ja PlayStation 5 peale ja Maho Kenshi PC peale ning Risen PlayStation 4 Xbox One Switch ning 26. jaanuar Oddballers PC PlayStation 4 Xbox One Switch ja Amazon Luna, kui kedagi väga huvitab. Mis oli siis või peale? See on Amazoni Stadia. See on ikka veel elus. No jah.
ma ei tea, kui populaarne see on, aga see eksisteerib. Kus juures tulles tagasi Greedi juurde, siis ma lugesin, et see samas 2019 aasta Greed oli nii Google Stadia kui Amazon Luna launch mäng. Boy! Was... Okei. Okay. Lõpp läks kaduma. No ma ei võttis sõnatuks natukene. Ma vaatasin, et saate ilmumise hetkeks on Google Stadia ametlikult kinni pandud. 18. jaanuar see kurb päev on. Rest in peace. Siin nad eelmisel nädalal lasid veel ühe mängu välja Google Stadia peale, mis oli see nende testmäng, millega nad alati asju testisid. Ja siis nad kuulutasid selle, et varsti on võimalik, kui sa tahad seda Google Stadia pulti kasutada nii-öelda tavalise mängupultina. Mm. Et nad põhimõtteliselt lasavad siis selle koodi mingi... Yeah. vabaks, millega saad liita seda pulti ja minuta platformidega. Saad Bluetoothi kaudu ühendada seda, kuhu tahad. See on kole pult, ma küll ei ole seda kordagi käes hoidnud, ma arvan, et on. Ma ei ole ka väga positiivsed asju kuulnud selle kohta. Mm. See lihtsalt at most on see lihtsalt ok. No, ma arvan, et see on lihtsalt see mingi digiprügi või nagu füüsilise prügi vähendamise mõttes, et kui sa see päriselt olemas oli, et mis teed sellega? Seda küll. Et siis sa nagu lükkad seda koodi vabaks, et vähemalt nagu midagigi, mitte, et sa päriselt teeks. No sa saad refundi nõuda sellest, kui sa tahad. Okei. Väga noh. Tuletab see Stadia ja meelda seda, kui siis kui alguse välja kuulutati, et siis oli siuke veidi elevil, et äkki see Linuxi peal nagu mängimine või see hakkab ka siis edasi minema ja siis tuli lihtsalt väärda ja tegi oma Steam Decki, mis on nagu reaalselt nagu pushib Linuxi peal mängimist. See on päris üllatav olles nüüd ka ise natuke Linuxis rohkem ringi käinud ja selle erinevad programme ja asju nagu peale installid, mida siis Steam Decki selle süsteemis siis nii-öelda see Steami väliselt käivitada ja seal just panin Plexi omale sinna peale ja see on päris, Plexis siis see meediaserverilt videofailide vaatamise süsteemiks päris lahendus, et võtta Steam Decki kätte on ja Plexiglaasi peale. Võtad Steam Decki kätte, siis nagu mängid mingit mängu ja siis paned mängu kinni ja siis tegelikult hakkad ala mingit animet tegelikult peale seda kohe vaatama. Sahker makker. Väga hästi töötab. Mm. Super lahe. Teada tuntud anime fan Andri Allas. Jah. Ma ei tea, miks ma saan see anime tahta. Lootsin, et te seda vähemalt mõistate. Siis sul on lihtsalt kaks anime vaatajat siin. See, siis sa mõtlesin, et ta pean nagu kuuluma kuskile. Yeah. I wanted to relate nagu. See on siuke veid siuke what's up fellow anime nerds. Ma vaatasin ka avatari. Digimoni. Ja siin avatari vaatamas. Millist avatari? Täpselt. Mm. Täpselt nii. Ah jaa, avatar oli ju anime ka õige. Mm. Miks avatari anime nimi on The Last Airbender? Mm-hmm. Sest Cameron patenteeris enne avatari nime ära. Jah. Tillraisk. Tegelikult avatari ei ole anime, aga okei. Okay. Oota, mida? Sest on Lääne stuudiovalt loodud. Aa, vabandust. Mm-hmm. Ei ole hullu. Lähe vaata. Lauri annaks lõuga praegu selle peale. Mis asja? Praegu kõrdi Toki vennad üritaks kaklema tulla ja jääks alla. Sest et Barbara avad nüüd lasta üles. Kurvame siit, et ei saa siia. Okei. Lämme poju. Me üritasime. Igatahes rääkides üritamisest siis Ubisoft, selline tore Prantsuse mängustuudio, on üritanud juba viimased 10 aastat turule tuua sellist videomängu nagu Skull and Bones, mis sai alguse siis Assassin's Creed 4 lisana ja muutus eraldi mänguks. See lükati jälle edasi. Siin vahepeal juba kommentaar andis vihja, aga jah, see juhtus. Nüüd millalgi uue fiskaalaastaga peaks see jõudma, siis see lõpeb järgmise aasta märtsikuuga. Ehk siis selles vahemikus peaks jõudma. Kuigi noh, minu tüsted, et seal alguses, aga noh, nad on igal aastal Skull and Bones edasi lükkanud senimaani.
Eks siis... Eks see Reier ikka kiusab neid nii... Ja kogu aeg ähvardab kohtuga. Eks põhimõtteliselt Kallen Bones seal on ta praegu juba üle 120 miljoni lükkanud. Jah. Ja mis siis selle mängu ära cancelda, mis takitab lisaks selle 120 miljonile ka leping Singapuri valitsusega? See on igakord naljakas. See on nagu kogu see lugu või see üldse, kui nad nagu selle välja õikesid, et nüüd nad teevad sellest eraldi mängu, siis juba see oli naljakas ja nüüd ta lihtsalt ta nagu, mul on natuke Ubisoftist kahjusest, et kunagi nad olid lahe ettevõtte, tegid lahedeid asju ja kui neil praegu nagu rahaliselt nii kehvasti läheb ja siis selle tulemusena nad arvavad, et nad peaksid ainult Far Cryle, Assassin's Creedile ja... Millele siis veel keskendub? No põhimõtteliselt jah, kõikidele enda suurtele mängude sellepärast, et eelmise aasta tulemused eelkõige just siis siukeste loodetud suurte mängude puhul nagu Mario plus Rabbids, Sparks of Hope ja Just Dance 2023. Need tulemused läksid latialt läbi ja siis nad nüüd mõtlevadki, et see näitab ilmselgelt, et inimesed tahavad mängida ainult suuri frantsiisi mänge ja meie peakski keskenduma just nendele. Aga kunagi vaata, neil oli ju kunagi see oma see indie mängude mingi asi, kus nad vist abistasid neid väiksed indie mänge. Selle tuli see, kas Orient the Blind Forest oli nende? Ei. Nad tegid seda Child of Light ja Valiant Heartsi. Jah, täpselt. Ja siis peale seda ma ei tea, mis nad tegid. Grow Up ja Grow Home vist või mis nad olid? Need olid ka veel sealt selle brändi alt. Vist jah. Aga neil oli ju, ma ei tea, kas Ubisoftil see Star Foxi laadne mäng, kas see oli ka mingi indie studio oma või see oli ka mingi suure studio oma või? Star Foxi, see, kus sa said panna puldi külge mingit väiksid lennuki mudeleid. Just. See vist oli pigem suure. See vist oli, oh Jeesus Kristus. Aga sellega nad kõik põlesid päris. Ja tegelikult selles mõttes, okei, siit on need mänguasjad, mis sa sinna juurde see kosta, aga üleüldiselt ma olen seda mängu veidi mänginud Switchi peal ja see on üli lahe mäng. Reaalselt. Starlink Battle lihtsalt, for Atlas. Just. Lihtsalt on nende kuradi liiga võibolla siis nende kujude põhjale üles ehitatud. Yeah. Kuigi vist nad mingi hetk tegid selle, et sa saad DLC-id nagu digitaalsena kaust. Minu mõelest see peaks saama seda vist mängida niisama ka. Sellepärast, et see on võrdlemise mõtetu. Need kujud seal. Aga nagu nende kahjuks tõenäoliselt rääkis see, et see ilmus 2018. aastal ja see oli nagu selline periood juba, kus kedagi ei kottinud need Skylandersid ja Disney Infinity ja Nintendo Amiibod on vist ainuke, mis senimaani on elus sellepärast, et need ei ole nagu otseselt mängudega seotud, et sul on see funksionaalsus seal olemas, aga sa saad neid lihtsalt niimoodi kujudena ka osta. Et nagu need teised kõik ikkagi müüsid ennast kui siukest olulist abivahendit või olulist nagu featureit mängu juures, et sul on vaja seda kuju ja see on niivõrd mängu DNA-ga seotud. No ütleme niimoodi, et need Starlinki kujud tegelikult nägid väga inetud välja ka, et noh, Amiibo kasuks räägibki see, et sa saad endale ikkagi väga kvaliteetse kuju hästi odava raha eest. Ja sa saad teda veel nagu mängusiseselt kasutada ka põhimõtteliselt kõik Nintendo mängud, mis Amiibosid toetavad, et midagi sa saad nendega teha. Aga see ei ole kunagi mingi sõike must have asi. Kus ma olen ka selle Ubisofti selle Amiibo mängu kohta kuulnud head, aga kuidagi minu jaoks see tundus alati, et nagu, et miks sa räägid mulle sellest, et sul siit maitse on? Okei. Heakene küll. Aga päriselt on ta väga tore mäng. Aga selles suhtes. Kahju, et Wink. Ubisoft nii teeb, sest et ilmselgelt Far Cry Blood Dragonit enam ei näe. Siuksed asju vist ja on vähe tõenäoline näha. Nad canceldasid veel mingi 3 väljakuulutamata mängu ka ära. Eelmisel aastal tehti seda mingi 4 mängu puhul. Üks oli vist mingi
Sniper, ei, või Splinter Cell midagi VR väike või? Mis on täna kätsetasid. Yeah. See on nagu oluline, ei ole canceldatud nii või noh. Teris ettevõtt on canceldatud. Jah, eks näis. Äkki, äkki me jõuame tagasi sellesse perioodi, mis oli mingi 2010. Keskel, kui Vivendi neid ära tatsis osta. Mm. Jah, ja siis selle vastu ilgelt võideldi. Ja siis nüüd on hea vaadata, et oi plää. Jah, et ära ootasime mm-hmm. saab odavalt kätte. Jah, jah. Ei hakkanud kohe järgi jooks, ma lihtsalt jalutasid ja siis vaatad silmapiiril keegi lonka pees. siis mõtled, ei ole hullu. Siin kohal ma arvan, et lihtsalt nende see piilne ärimudel lõpuks hakkab vaikselt neile kätte maksma. Mm. Ilmselt küll jah, sest et nagu kui need teeks häid mänge, siis ma arvan, et ma räägiks teist jutuna. Seda küll jah, sest kui sa paned liiga kaua mune ühte korvi, siis hakkab üle ajama vaikselt. Ei ole head üleminekut, aga kas kedagi... Aga proovi. ma ei tea. Ma ei taha. Ma igaks juks isegi ei taha. Kas kedagi paneb imestama, et Justin Roiland on veits douchebag? Veits douchebag on siuke võibolla natukene alahinnatud võrreldes seda, et on kohtusse kaevatud... mis on siis domestic violence koduvägivald emakeeli ja. One count of domestic battery with corporal injury and one count of false imprisonment by menace, violence, fraud and or deceit ehk siis tõlkige ise eesti keele päris karmid süüdistused jah. Aastal 2020 see aset leidis Roiland ütles, et või noh advokat ja Roiland ütlesid, et ei ole süüdi ja siis maksid kautsionit, mis oli 50 000. Ja siis sellest ajast alates on töllerdatud vist kohtuvahet ka natukene mingite eel nende. Sõnad ei tule täna. Pre-trial. Ühesõnaga, jah. Eelistungitega, jah. Aga kas need tweedid, mis nüüd siin vahepeal ringlenud on, või need, mitte tweedid, vaid need sõnumid, kas need on enne ka olnud avalikud või need tulid kuidagi nüüd? Eks need tulevad tavaliselt ikka inertsiga, et kui kuskilt midagi vallandub, siis noh, seda tüüpi asjade puhul väga ei... väga ei juhtu, et on mingi sõike ühekordne teema või? No, ilmselt küll, jah. Sest et need, mis ma täna lugesin, need, kus ta mingisugusti hiinlast väljendas ja mingi sõksid asju tegid, see ikka nagu, noh... Erinevad vestlased on lekinud interneti, kus Justin Roiland on mingi räägib alahealiste fännidega mingi sõike... vihjavalt seksuaalsetel teemadel ja siis alluvatega mingi sõimu sõnu kasutades ja mingit rassistliku nalja tehes. Cringe! To say the very least. Ja siis üks teema oli veel see, et vahepeal selle valguses tuli ka lagedale Squanch Gamesi mingi kohtuleppe, kus oli ka mingi ahistamisjuhtum vist või? Okei. Okay. Ehk siis all around shitty situation. Shitty walk, jah. Huvitav, mis nüüd Rick and Morty saab? Rick and Morty on ju kahe tüübi poolt tehtud, ei ole? Jah, Dan Harmon ka, aga Roiland on kahe põhitegelase hääl näitleja. Mis saaks nagu raske olema, ei ole, kui ta kuskil nüüd peaks kinni minema. Jah, või lihtsalt nagu kogu see süüdistuste teema on juba päris karm, et seal on ka selline veits vaatud, et kurat, ma ei tea, kas me tahame panna Netflixi veel rohkem neid episoode, kui seal eesotsas on mingi selline tüüp. Aga need ju uuendasid, need Rick and Morty hooaeg on nüüd ju päris mitmeks hooajaks. Jaa, seal on päris korralikult on veel lepingus veel neid numbrid ees ootamas. Ei tea, eks näis. See enne, kui need
vestlused avaliku ette tulid, siis oli küll selline tunne, et ma ei tea, nagu see on selline asi, mis vaata, et unustatakse ära ja elu läheb edasi. Aga võibolla see juhtub veel, who knows. See tundub vähemalt selline, üks nagu selline seda sorti juhtum, et võib keegi vaib alla pühkida sellelist. Eks see vist oleneb ka nagu ohvrite seisukohalt ja kui väga nad ise nagu pilti ronivad oma nende kogemustega. Et nagu mitte, et nagu ma kindlasti ei poolda seda, et suksid asjad lükatakse vaiba alla, sest et neist tuleb rääkida avalikult. Aga jah. Mm-hmm. See on nagu kuidagi jah, see keeruline. No eriti kui sa me ei tea, kui sa tegeled selliste inimestega nagu võivad Rick and Morty fännid olla. Ah, no jah, see on meil muidugi oma ette teema. Ja, et siis nagu võibolla tõesti isegi ei taha enda kogemustega avalikuks tulla, sest tead, et saad sealt mingit paska lihtsalt. Mm-hmm. Pasa rahe kaela. Natuke väiksemate pasarahedega jätkates siis Suicide Squad Kill the Justice League vist oli see alapealkiri on ju tänavu kevadel jah mai 6, 26 mai paperite järgi 26 mai ilmuv Rocksteady eesootav seiklusmärul meie mõtlesime, et oh tore, siuke tavaline single player mäng tuleb välja, et võib olla tegemist live service mänguga. See on tegelikult siit uudis. Veits, jah. See nagu kahandab mu huvi selle mängu vastu veelgi. No, see esimene niimoodi, trailer ma... oli väga lahe, kui ta tuli. Jah, see, oli, kui jah, nad välja kuulatsid jah. Selle, jah. See isenest nägi väga lahe välja, aga ütleme niimoodi, et kui see uudis nüüd ilmus, siis kadus huvi täielikult ära selle mängu vastu. Veits on küll, jah. Sest me mäletame kõik seda imepärast head Games as Service superhero mängu nagu Marvel's Avengers. Mida kõik mängivad. Kas vist Tarmo oli ainus, kes ütles, et see on hea mäng ja ta mängis seda või? Jah, tema mängis seda väga palju. Ja ülejäänud tal oli see, et nagu miks ja kuidas ja mis moodi. Kõik olid nagu, et nii, vaatame Marvel's Avengers, kas me leiame ka siit midagi. Tarmo vist mängis seda peamiselt ikkagi ka nagu üksi ja lihtsalt oligi siuke ajaviitmise mäng siis nii-öelda. Aga siuksed ajaviitmise mäng on ju nii palju ja nii palju paremaid, kus see pea ju kogu aeg raha patakaga vastu ekraani viskama. Vaata, kas selle Marveli mängul, ma ei tea, seal vist oli ka ikkagi kõik uued karakterid, siis pidid vist ostma neid, eks? Ei, tegelasi lisati sulle tasuta ja neid kampaaniaid ka minu meelest. Sa ossid ainult mingid kostüüme ja mingid muud pahna. Okay. Vist. Sest ma natukene mängisin ja ma ei mäleta küll, et nagu, et ma oleks pidanud ostma neid uusi asju, mis sinna jõudsid. Ei, ja need olid tasuta, jah. Hetkel mängib 342 inimest tiimis. 30 päeva keskmine 488. Aga põhimõtteliselt me siis ootasime, et sellest mängust tuleks midagi Guardians of the Galaxy mängu sarnast, mis on siis loopõhine üksik mängu kogemus. Jah. Okay. Mis on just. Fun. Ja see on võib... actually väga hea mäng. Ja no, seal ma Suicide Squad ma eeldan või noh, ma julgeks pakkuda, et see on funnim kui Marvel's Avengers, mis oli selline tuim tampimine, et Batman Arkhami, need Rocksteady Arkhamid on ju nagu ka halvimal juhul olnud mõnusad sellised beat'em-upid. Aga eks näis? Nende litsentsi toodetega on praegu see teema, et julge nagu midagi arvata enne, kui kõik ei ole mängida saanud ja sa loed seda kuskilt tunnustatud allikast. Seda küll, jah. Sest et ju samamoodi Ubisoft teeb nüüd seda avatari mängu ja mis peaks nüüd kohe varsti välja tulema. Aa, jah, joh, Heidi, avatar, oi kui fun. Tari esimene mäng oli küll päris kilt. No, aga ma sealt ei usu ka, et midagi rohkemat tuleb.
Lihtsalt ma mäletan, mul oli isegi Avatari mängu promokoopia olemas, mille ma vist sain äkki puldi murdata mingi jõuluistumiselt, kui ma ei eksi. Nice. Seda tahaks isegi huvi pärast proovida seda esimest. Ma proovisin ja see oli ikka päris wonky mäng. Ei kutsunud väga. Okay. Kas sind kutsuks rohkem Kalisto protokoll? Ei. Siis, kahjuks ei. Siis jah, siis oled sina üks põhjustest, miks müügi tulemused... Siit tuli. Mis müügi tulemused taaskord latjalt läbi jalutasid? Või. Nii, kus ma näin? Siin pappa. 160 miljonit dollarit oli mängu budget ja... See on ilmselt koos turundusega, et see ei ole ju ainult arenduskulu. Tõenäoliselt. No ütleme, et on. Ja seda ei ole tagasi teenitud. Eks selles mõttes see riski käik ka põhimõtteliselt teha nöelda täiesti uus mäng 3A-ga nii suure eelarvega ja mis pigem ju tegelikult sandri mõttes ei ole kommertsmäng, vaid pigem on siuke natuke nišikam. Ma ei tea, õudukud on ikkagi päris populaarsed. Plus, ütleme niimoodi, et seal vist selle müüginumbri üks peamisi põhjuse on ikkagi see, et ta ju arvuti peal vist oli totaalselt katki. Xboxi peal poolt ka vist kõige parem ja vist ainukene, kus ta mängitav on PS5 peal. Jah, sest Sony inimesed aitasid teha seda versiooni. Aga siis nagu sellises olukorras see suuke nut ja hala, et me jäime miinusesse nagu mingi türa, tehke parem mängna. Tehke töötav mäng. Sest, ma usun, et nad leiavad varsti põhjus, et nad ütlevad, et Xbox Series S oli just see põhjus, miks see mäng imes. Jah, mitte, et oleks ohtralt mingid keskpärased arvustusi sellepärast, et sul on hästi vähe varieeruvust relvade ja vastaste ja jumal teab taktika suhtes, et kogu aeg lihtsalt otsast lõpuni tambid ühte ja sama asja põhimõtteliselt. Just. Aga ei. See oli... Series S. Meil oli Joss Tuha, meil oli peaosas. Miks te ei ostnud seda? Come on. Kas ta oli mängis Call of Duty mingis osas ka või? Kindlasti. Tundub seda sootsi tükki. Sellest on kahe säkki või? Just tuhamel Call of Duty. Võtme. World War 2. Sergeant Pearson. Just. Jep. Ma ei ole seda Call of Dutyt mänginudki. See oli väga hea Call of Duty. Peaks mängima. Aga noh, see on jälle seal nende mängude nimistus, milleni peaks kunagi jõudma. Rõhken sõna peaks. Jaa. See on nagu, see tundub selline, jah, just täpselt, et nagu peaks ära mängima. Et kui on nagu kõik teised Call of Duty on ära proovitud, siis võiks ju sellega, aga... Aga sa paned nagu rõhutad peaks, mitte... Mitte võiks. Rõhuta kunagi. Kunagi, jah. Mitte kunagi peagem. Jah, cool. Ma ei tea, kas kedagi huvitab ka Dice Awards? Dice Awards on nüüd kelle? Nii, ei oma. Ei. The Academy of Interactive Arts and Sciences. Okei. Eks siis mitte segamine ajada Stockholmi saasuva stuudioga. Dice Awards on jah rohkem selline päris asi, võiks öelda isegi rohkem päris asi kui The Game Awards, aga noh, miski pärast inimesed hindavad The Game Awards rohkem. Eks mängutööstus ole ju ikka enda omasid kuidagi rohkem. Jeff Keighley käib ikka kõigi säärst silitamas. Ei hakka kõiki nimesid ette lugema, sest see on tõenäoliselt liiga pikk nimekirja, aga God of War Ragnarök on saanud 12 nominatsiooni, Horizon Forbidden West 8 ja Elden Ring 7. Okei. Pole paha. Ja 23. veebruaril kuulutatakse võitjad välja. Kas meil siin on lihtsalt Game of the Year kategooria? Ei, see on lihtsalt, kas me... Ctrl F. Game of the Year. Can I get it?
Nii, Elden Ring, God of War, Ragnarök, Horizon Forbidden West, Stray ja Vampire Survivors. Põhimõtteliselt sama, mis olid Game Warsil välja arvatud Vampire Survivors. Xenoblade on puudu. Ah ja neil oli Plague Tale oli ka vist, neil oli 6 tükki. Väga sarnane meie listiga. Jah, mis meil Horizon asemel oli? Ah, Plague Tale. Mm-hmm. Jah. See on, jah. Sama põmst. See näitab eelmise aasta kvaliteeti. Võib-olla. Need olid uudsest. Kas sa seda Nintendo Saudi... Ma ei viitsinud. Saudi Araabia suurendas enda osalust Nintendo... Sellega seoses ma lihtsalt hakkasin mõtlema selle peale, et vaata Saudid ostsid jaanuaris, kus üles see sama fond ostis ju ESL, eks siis Electronic Sports League ja Faceiti 1,5 miljardist ära. Eks siis maasest tulev raha mängutööstusesse ja läbi selle nüüd enda tuleviku kinnitamine, mida Saudid teevad, et kui ühel hetkel sa raha peaksid maasest otsa saama, et see on nagu päris huvitav asi. Jah, eks näis, mis sellest saab. Mille lautus vist ei saa kunagi otsa. Siin vahepeal oli ma räägin jälle natuke enda teemast. World Wrestling Entertainment. Ühesõnaga eelmisel aastal Vince McMahon. See on see kõige mehisem mees maailmas. See kõige mehisem mees maailmas eelmisel suvel vist tulid avalikus ette erinevad järjekordsed skandaalid, kus ta nagu kuritarvitas enda positsiooni ja nii edasi ja nii edasi. Sexual misconduct oli vist selle õige termin. Järjekordselt ma ei tea eesti keeles. Siis päris mitu sellist lugu tulid vist esile. Vince puksiti pensionile. See nagu olukord hakkas paranema selles mõttes, et varasemalt tema oli nagu kõige A ja O, tema otsustas kõike, siis juba mitu aastat inimesed olid nagu tüdinenud, et põhimõtteliselt teeb sitta. Ja siis nüüd selle aasta alguses ta puksis ennast tagasi juhatusse, sellepärast, et ta nagu tegelikult omab kõige rohkem aksed ja siis seal mingit rämedate erinevate koordineerimiste käigus on nagu paljud enda nii-öelda tema vastased osanikud puksis sealt juhatusest välja ja see on ühesõnaga ilge skeem oli, tema eesmärk on kompani maha müüa ja siis Saudidega on see seotud selles mõttes, et üks vahepeal lekkis uudis, et just nemad ostavadki ära see kõrdi Saudi, mis iganes fund, see on public something fund ja siis kõik olid väga paanikas sellepärast, et see ei ole üldse hea. Aga nad ju vahepeal tegid mingit showsid ka seal. Jah, jah. See leping vist jätkub, ma ei tea kui kauaks. Nelikades päris pikalt teevad neid veel. Okay. Ja, aga jah, need on tavaliselt võrdlemise halvad olnud. Aga raha ei haise, ai kes. Ma mäletan seda, kui jaanuaris ja praegu on jaanuar. Millal nad ossid siit ära? Eelmise aasta jaanuar. Vaata. Jaa, eelmise aasta jaanuar. Jaa, okei. Et siis mõtlesin, et ma olen nagu see jaanuar silmis, mõtlesin, et aga praegu on ju jaanuar, et see oli pigem nagu vanem uudis. What the fuck? Alles üle eile. Et kui see käis läbi, siis oli küll nagu korraks, et mis asja, et põhimõtteliselt nii ESL, kes siis nüüd korraldab neid järgmist 2 või 3 majorit ja... Face it, siis see on ikka nagu hardkorna. Põhimõtteliselt kogu e-spordi tippe. Savvy Games Group. Savvy Game Groups. Jaa. 6% Nintendos kuulub Saudi Araabiale. No jah. Aga mõtlen, et raudselt on neil enda pikad räpased näpud kuskil mujal ka. Kuhugi mujal külge ka on aetud. Ai kindlasti. Õlised näpud. Õlised! Võibolla natuke verised näpud. Ma juba pükste küll ka. Maari pükste küll ka. Pühid ja pühid. Need olid uudised. Nüüd olid uudised, jah. Aga mis ei ole uudis?
Mis ei ole uudis on see, et The Last of Us'i telesarja esimene episood oli täitsa hea. Mulle räigelt meeldis. Mm. See nali, et nüüd sa said mõlema käega pisaraid pühkida. Said enne ka, sa lihtsalt võtad puldiga võtta. Puldiga pühid, enne pühkisid puldiga. Ja. Et, mulle meeldib The Last of Us'i puhul see, et see lugu küll on mõeldud interaktiivseks meediumiks, aga kuna ta on nii hea, siis ta on nii-öelda meediumit ülene. Mm-hmm. Ja ta tegelikuses nagu, et just täna tuli see ka, et põhimõtteliselt praegu IMDb arvamuse järgi on tegemist maailma kõige parima seriaaliga, eks siis ta läks Breaking Badist mööda. Oi, pleema, natuke vara veel võibolla selleks. Natuke vara, jah, loomulikult, mm-hmm. sest Breaking Badi tuli meil Piisohoaega, The Last of Us on üks episood. Et, aga jah, sellest olimata, ta kuidagi nagu see maailm töötab väga hästi, muusika on väga hea, näitlejad sobivad minu mõelest väga hästi. Ainus asi, mis mulle ei meeldinud, oli see, et meespeaosa ei jäänud vanemaks 30 aastaga. Ei, tal olid hallimad juuksed. Ta oli kõvasti hallim. No minu telekas ei näidanud. Tal on alguses siis lihtsalt... Siis parema teleka. Jaa, sul on paremat telekat vaja. Ei, tal on alguses ikka lihtsalt nagu suuke mustad juuksed ja must abe. Okay. Aga jah, eks see, seda on videomängus tunduvad lihtsalt teha. No jah, tõsi. Teed kortse tõsi. Juurde. Tõsi. Mm-hmm. Aga lihtsalt... Sa ei saa öelda, et tavai Pedro... tõmba nüüd 20 aastat näkku. Aga see algus... Pedro on nii juba 50 vist oli. Tea, vaata kohe, jah. No siis ta ju võiks ju... Tõmba 20 aastat nooremaks. Aga... Mari Oa ja pärast on aega nüüd talle. 47 on Pedro Pascal. Okei, okay, no siis 10 veel. Mm-hmm. Aga see kliimasoojenemise paraleel oli seal tuus. Jah. Mm-hmm. Algus oli täitsa selline tuus... Ma arvan, et see on siuke kiitusena Maasini ja tema tiimi suunas, kes oskavad nagu seda ajastut tabada hästi. Mm-hmm. Ja nii-öelda dateerida neid seksioone. See oli ka päris hea, kui see Joeli niimoodi, noh, see mineviku seksioon siis. Mis oli 2003. 2003, jah. Ja see oli mingid vanad kobakad Nokia telefon, koos selle ümbrisega laua peale, mingid sellised asjad. Päris tuus. Ja see lõpulugu. Saite sellest asjast aru, või? Ma ei ole veel vaadanud. Pane siis sa kõrvad kinni alla. Põhimõtteliselt sain, jah. Ma ei tead, mis lugu see on. Ma ei saanud sellest aru. Eks siis, et noh, põhimõtteliselt, et sul olid vaata nagu ajastute järgi ära pandud, et mis ajastu lugu mingit lugu ja mida tähendab. Ja. Ja siis seal seda ühte ei olnud märgitud. Ja taha, mm-hmm. see on see 80-ede ja siis see oli... Ma googeldasin seda lugu, kus ma lehin. Jaa, võt seda ma ei tea. Ma lihtsalt järeldasin... Ta on 87 aasta lugu. Ma lihtsalt järeldasin seda, et it probably means this, sellepärast, et see on väga ilmselg. It was foreshadowed before. Ota nüüd, ma otsin siit selle üles. See sari tegelikult tuletas meelde, kuidas ma vist tänu... See oli see eelmise aasta sügisel tänu The Last of Us Part 1 lõpuks ometi avastasin, kuidas mängu algus ja kuidas selle loo algus Joeli kontekstis just nimelt põhimõtteliselt veits ennustab lõppu või nagu teeb tema karakteri tunduvalt selgemaks esimest hetkest alates. Tema motiivid ja tema olemuse. Never let me down again, Depeche Mode. Okei, okei. Cool. Kas ta on just kõige tuntum 80-ndate lugu? Ei ole, aga ta on nagu selles tegelikult suures pildis, see ei oma ju mitte mingit tähtsust. Aga seal ongi see nagu näitab just seda tähelepanu detailidele. Et nagu kuidagi mina, kes ei ammustanud läbi, et see on 80-ndate lugu, ma nagu, aga mis aasta lugu see on? Et see lihtsalt ta nagu ta tekitab selle võimaluse rohkem uurida ja rohkem lugeda. See mulle meeldis.
et nagu suures pildis nagu noh , me ju teame ju , mis seal hakkab toimuma , onju , me oleme mänginud seda mängu . Siin küsitakse , siin on hästi palju inimesi ka , kes muidugi ei ole kunagi jõudnud Last of Us'i mängimiseni . ja siis tihe küsimus on see , et kas sa peaksid olema enne mänginud , et seda sarja nautida , siis mina mõtlesin , et pigem ei . Sellepärast , et kuigi hästi lahe on näha seda , kuidas teatuid olukordi ja teatuid narratiivi juppe on nagu laiendatud , a la seal intro ja Tessi algus ja nii edasi ja nii edasi , siis ilge dissonants tekib siis , kui sa tead , et mängus mingi sektsioon võtab aega 10 minutit ja siis sarjas mingi 30 sekundit lihtsalt ja siis sa mõtled , et god damn it , niimoodi ei saa asjad areneda . aga ma olen ka selles osas nõus , et ta tervikuna eraldiseisvalt töötab ta nagu ka , ta kindlasti töötab teistmoodi aga sellest hoolimata , kui sa näiteks ei ole mänginud mängu , aga nüüd hakkad seriaali vaatama , siis ma arvan , et peale seda sa tahad ka mängu mängida . jah , seda kindlasti . et selles mõttes on tuus ja et nagu ma olin alguses kahe vahel , et kuidas ja mismoodi , et just see kuidagi nagu ei ole õnnestunud hästi see mängudest üleminek teistesse meediumitesse . ma arvan , et see on ka nagu veits sihuke kulunud mure juba , see on , hakkab kalduma sinna eestlaslikku e-sport muutub aina populaarsemaks kategooriasse juba . okei , tõsi . sest meil on olnud juba nagu neid mitu aastat neid häid näiteid ka . nojah , jah , praegu pigem vist ongi see , et neid häid näiteid on nii palju , et me halbadest näidetest ei räägigi enam . jah . aga see on tuus , see on väga-väga lahe . okei , Mortal Kombat oli halb . jaa , tasub küll , jaa , see on hästi , hästi lahe , visuaalselt on mõnus ja näitlejatööd on head , jah . mulle meeldis see , et ta hoolimata sellest , et ta oli nagu 1,5 tundi pikk , ta tegelikult läks jube kiiresti ja ta nagu ei seisnud kordagi mu jaoks . sest kui ma nüüd esialgu nägin neid episoodide pikku , siis mul küll , et oot-oot , mida ? mida , mis te teete nüüd nagu täispikkasid filme või ? ja. et ta kuidagi tahan nagu seriaali vaadata , mitte filmi . kui ma tahan õhtut filmi vaadata , siis ma vaatan filmi , mitte mingi nüüd ma vaatan , noh , ühesõnaga jah , aga selles mõttes , et nagu ma saan täitsa aru , sest need pausid kandsid see lugu hästi mõnusa tempoga jutustati edasi ja ta kuidagi noh , lihtsalt mulle väga-väga meeldis . Mul natukene tahaks veel , ma ei tea , peab harjuma näitlejatega , nagu nad , tundub , et nemad ei ole veel nagu nendesse rollidesse sisse elanud või ma ei tea , kuidagi mängus töötas see paremini , aga eks siin ongi see veits selline kerge bias sees . Et mängu ma olen juba , seda introt olen ma nii mitu korda läbi teinud , aga samas seriaali proloog töötas väga hästi kohe esimesel korral . kurat , mina ei tea , ma ei oskagi sõnastada seda . mul on siuke tunne , et Bella Ramsey ja Pedro Pascal nagu selles nii-öelda tänapäevas siis nii hästi veel ei funganud , kui nad võiks . ja seal ei olnud nagu seda mitte et nagu neil peaks olema omavahelist keemiat , aga neil ei olnud nagu seda ka omavahelist põrkumist , nagu seal mängus alguses on . et seal kuidagi , see kuidagi jäi kuivaks veits , et siin seda , see võiks natukene okay, kui areneda . kui sa niimoodi välja ütled , siis ma nagu saan aru , millest sa räägid , jah ? aga ma olen kindel , et see tuleb , ma olen näinud mingid neid intekaid , mis nad on teinud siin vahepeal , et seal on see täitsa olemas . nojah , seal ju nad ju ütlesid ka ju tegelikult , et vist neil mõlemal vist keelati mängu mängimine ära või ? ma ei tea , võib-olla . Bella Ramsey midagi rääkis küll ja et ära vaata ja siis ta salaja vaatas . jah . Norm. Õige . ei , aga igatahes tasub vaadata , mis ta on , Telias on see olemas . Telia HBO kaudu . kus ta eesti keeles oli ? Viimased meie seast . Viimased meie seast midagi vist oli , jah . nojah , ma vaatasin ingliskeelsena . The Last of Us . The Last of Us , jah . kus sa veel seda vaatasid ? oi , Jeesus Kristus .
HBO-st. HBO. Vaadake kindlasti Telias teda. Jah, kas see oli mingi Telia reklaam praegult? Ei. Aga meie, kuidas ma ütlen, hoiame endaga kaasas ka Ragnari vaimu, kes kindlasti soovitab vaadata. Kes ostab iga subscriptioni. Iga subscriptioni, see on ikka pöörane, kui palju tal 6 subscriptionit ta peale raha läheb. Jumal tänati, et ma nii palju asja ei vaata, muidu ei jääks üldse raha alles. Peaks peale maksma või kuskilt võlgu võtma veel tähendab. Aga ärme võtta ajalt võlgu, kohtume teiega juba järgmisel nädalal. Tšau. Tšau. Just.